Thoka ningdaba thaudok sing thoktanaba security force sing lakalakpa cheksin tharangi saruk amoina ngasi numit nungba matong pung ani taba duwaida Moreh police amadi rapid action force RAF ki team singna Moreh forest gate tagi horaga Moreh town manungda flag march Chatkhre flag march adu rapid action force RAF ki assistant commander na luchinduna Moreh police station ki OC yauna Moreh town manungi irang thorakpa yaba mafam singda chakkiban hari Nakalamaromda TOMTV na fangba pau magi matungina Housek State Force singna Moreh town gi ayamba mafam sing area da dominate tawtuna leire adugu Moreh town dagi Holland fire amade team ina utaba lambi asida changsiduna search operate tawba amade area domination tawba ngamdana leire Holland fire amade team ina hariba mafam asidi Assam Rifles sangak selaga lei haire oirakliba fiba masida kokila lawba singna koisilaga leiriba Moreh town da State Force na kayam koina ngak senduna leigani haibase achawo wahang hoye